Solchahte Pathen natoh ho, bung 26, chang 1na pat chang 32 chan. Athupi: Agrippa anga Paul in akihonna asei. Chang 1. Chuin Agrippan Paul jah a, Nakihonna thu seithei jin nate, ati. Chutah in Paul in aban ajah in akihonna thu aseijin. Chang 2. Lengpa Agrippa, Juda hon eihetna jouseu thua tunia nangma anga kakihonna thu sei dinga kaum hi lungnom kakisa lheh jenge. Chang 3. Ajeh pen chu nangman Juda ho lah a chonna dan le kinelna thu noh jouse nahetsoh keija nathemsoh jeh chu ahi. Hijeh chun khongaithem in kathu ngaijin, tia katao ahi. Chang 4. Kachapan laija patna kanam mite lah a, chule Jerusalem a kanunchan chu Juda hon ahesoh keijui. Chang 5. Atila patna ahetsoh keisau ahijeh chun, kahou dan uva chondan Pharisee chonna kachon chu seinom leu aseithei dingu ahi. Chang 6. Chule tua hi kaputeu kapateu Pathen in athutep chu kineppi jeh a athu kitan dinga hikoma ding kahi. Chang 7. Hiche thutep chu mu ding kinema phung 12 hin gunchu tah a asun ajana Pathen ahouvu ahi. Hiche kinepna jeh a chu Juda hon eihe u ahi, lengpa. Chang 8. Pathen in athiho akaithou le ibola nanghon tahsan umlouva nangaito u ham? Chang 9. Keiman jong Nazareth Jesu min douna hin thil tamtah akale a bol ding ahi, tin kangaiton ahi. Chang 10. Chule hichu Jerusalem a bol jong kabolin, chule thempu pipui ho a konin thuneina kamun, mitheng ho tamtah songkul a kakhumin, chule athao jong chun kaphasah in ahi. Chang 11. Chule kikhopna in jousea talent kapeh jingjin, engsanin kataitomsah in, achung uva chun kalungsa tuntun jengin, mi gamdang khopi geisanin kabolsen ahi. Athupi: Paul in ahinkho kikhel avel seikit. Chang 12. Hitichun thempu pipui ho a kona thuneina le eisolnau lekha kamun, Damascus lama kachen ahi. Chang 13. Hichun, vo lengpa, sun kimtah in lampi a chun vana kon vah khat nisa sanga vah jo kamun. Hichun kakimvel le kalhonpi ho chengse asalvah soh jenge. Chang 14. Chuin tola kalhugam phatnun keiman Hebrew paova kaja a, Saul, Saul, ibola nangin neibolset jing ham? Nang dingin thih tulmong hem lho ahahsai, eiti a o khat kajai. Chang 15. Chuin keiman, Pakai, nang koi nahim? Katile, Pakai chun, Keima nabolset jing Jesu kahi. Chang 16. Ahivangin thouvin, chule nakengin pansan dingin, nangman thil namusa chengse le khonunga nahenga kahung kilah tenga dinga chengse a kathu hettohsah ding le kalhacha a pansah dinga, hiche dinga chu nahenga kahung kilah kahi. Nahenga kahung kilah kahi. Chang 17. Kamite ho a kon le chidang namdang ho a kona kahuhdoh ding nahi. Chang 18. Amit u hadohsah ding le muthim lah a kona khovah a, chule Satan thuneina noija aum uva kona Pathen henga akihei theina dingu le achonsetnau akisuhbeija keima eitahsan vanga kisutheng ho lah a gou alo theina dinguva ahenguva kasol ding nahi, eiti. Athupi: Juda mite le chidang namdangte Paul in achungchanga Pathen thilbol aseidoh. Chang 19. Hijeh chun, vo lengpa Agrippa, keima vantil kamu thua chu nung louvin kaumpoi. Chang 20. Ahin amasan Damascus a umho jah a chun Jerusalem a, chule Juda gam pumpia le chidang namdang ho henga jong lung ahei uva, Pathen lama akihei uva, lunghei toh kilom thil abolna dingun kaseiphong le tan ahi. Chang 21. Hijeh a chu Juda hon houin sunga eimat uva, tha dinga eigot u ahi. Chang 22. Pathen a kona huna kanei jeh a, tuni geija kadin a, alen aneo kahetsah ahi. Thudang ima kaseipoi. Themgao ho le Mosen hung ding ahi, tia asei u. Chang 23. Christa chun gimgenthei athoh tei ding jeh, athiho lah a thoudoh kit amasapen ahi a, amite le chidang namdang ho henga vah aphondoh ding jeh kasei bou chu ahi, ati. Athupi: Agrippan atahsan teitei na dia Paul in taona anei. Chang 24. Aman chutia akihonna thu aseija adonbut chun, Festa chun aw sangtah in, Vo Paul, angol ana hi, nalekha them sangin nasuhngol ahitai, ati. Chang 25. Ahin Paul in, Vo mi chungnung Festus, angol a kahipoi, thudih tah le chihna thu kasei joh ahibouve. Chang 26. Ijeh inem itile lengpan jong hiche thudol hi ahei. Hijeh a chu ama angsunga ngamtah a kasei ahi. Ajeh chu hiche hi ningkoija kibol ahilou jeh in, ama jah a ki-ima imacha aumpoi, chentah in kahei. Chang 27. Leng Agrippa, themgao ho thu hi natahsan em? Natahsan e, ti kahei, ati. Chang 28. Chuin Agrippan Paul jah a, Thu themcha jollhah a Christian hisah ding neigoi, ati. Chang 29. Chuin Paul in, Thu themchan hihen, thu tampin hile, nangma chang hilouvin tunia kathusei ja jouse hi kakikanna ho tailou hin, abonchan keima toh bang leu ti Pathen henga kathum e, ati. Chang 30. Chuin lengpa toh gamvaipo chutoh, chule Bernice toh akom uva touho chengse chutoh akipatdoh un. Chang 31. Chuin achoma acheuvin akihouvun, Hichepa hin thina hoi le kanna ding dol thil ima asuhkhel aumpoi, atiuve. Chang 32. Chuin Agrippan Festus jah a, Hichepa hi aman Kaisar henga appeal abol lou hile lhadoh thei ahi, ati. Solchahte Pathen Natoh Ho, bung 26, chang 1 na pat chang 32 chan.